Ujang sing ngayah. Pang éngkén ngayah. Pang ijo bakti. Pang angin, pang éngkén angin, cang angin. Covid kan ibu-ibu dadi guru iyo, murid iyo. Ini liu guru. Iya. Sembuhan. Ya, ini di Bali. Oh, gitu. Makanya nih kajian beliau tetap harus mencegah. Eh, simu lamun lah. Simu. Oke, gua ladenin lu sekarang. Eh, ngapa tetep panci kan sombong. Luar biasa di Munggu kan nyidang ai calonarang tiap 3 bulan. Suud ini dija kira-kira ben ada. Oh. Tapi seken gumi Munggu nak gumi seni tuh. Gumi seni calonarang dipersiapkan, kadang-kadang keliwat peteng mulai. Né jeg keliwat selid mulai. Nak mula ngeliwat-ngeliwat di Munggu. Tapi yang ngomongang iraga gumi di Munggu nak nyén sing nawang gumi Munggu gumi seni. Ulian makoték kan nyidang dadi tradisi. Kéto gumi. Né generasi-generasi penerus né tuh. Muné bakal penerus-penerus né. Nah, sekarang nah minimal ngelah tunangan dadua-dadua nah. Harus tuh, kenapa jumlah cewek-cewek lebih banyak daripada cowok? Anak jangé begitu, "Pak, adik udah punya pacar?" "Berapa?" "Satu." Nuk begitu. "Ndak mau kok kenyang, Pak," gitu ya. Sing cai nuk begitu. "Ya, maksudnya gimana?" "Bapak bilang dua minimal." "Oke." Lah, ngirim foto, "Pak, ini pilih yang mana, Pak?" Bapak ngirim foto cewek. Harus SMA kelas 1 tuh. "Yang mana pilih dah, adik dua, bapak dua," kayak doang. Zaman jani yén anak cerik-cerik, orahin apa jeg orahin, jeg cara orang ramo ngajak panak, jeg pasti ngejoh panaké. Makanya raga perlu ngajak panak cara ngajak timpal. Niki mangkin keras ngajak panak tidong bener. Panak dangé né paling cenik itu. Apa orahin kita sautin. Jak ke Pura Dalem tangkil. "Patung apa itu, Pak?" Gitu. Ada kelas 6 SD, Rangda. "Kok nelik, Pak?" "Mungkin ada masalah di rumah," katanya. "Oh, ya berarti bapak kan Rangda ya." Ada gitu. Terus ada masalah di rumah tuh. Si cepat zaman jani. Kritis-kritis jadi jani. Takon, "Kok patung Rangda di Pura Dalem ndak bisa diganti sama Upin Ipin?" Maksudnya kan ndak bisa diganti. Kenapa harus patung Rangda? Menjelaskan yén iraga jani agama Hindu belog, sing bisa menjelaskan, apa buin sing ngelah keyakinan. Jani raga akan digerus oleh teknologi. Makanya jangan pernah tergugah untuk hal yang negatif, tapi tetap pagar dengan seni dan budaya, tetap mempertahankan tradisi adat budaya yang ada. Menjadi jani gini-gini no harus ada. Ni aget nyiak mabalih calonarang jumah jangé jamuné tu, wah. Boleh dongos pules, batis ni menék. Pules jaman jani jelema celelipi, nasné betén. Nganggon, sing nganggon plang, iya pidan nganggon dipan jani kasur kan, spring bed. Oh, iya pidan nak ngapules nganggon galeng galar. Makanya bedik jelemané kena kanker otak pidan. Karena tiing nika untuk bahan baku obat. Makanya pidan mesuah serit. Kutu sing ada. Jani manusiané lampahané, makanya lampahné bek-bek. Satuan, wah, kutuné lemen-lemen temuyukané gedéné. Kurenan tiangé padahal ke salon tiap hari nguris alis. Wih, mungkin odalan di Pura Désa ke salon 4 jam, muspa tuah 5 menit. Alis mekuris mekerik nih, krik, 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 kanti tipis. Wih, cekrik, krik, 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 krik. Tipis begitu bu tipis, bin tebelin ban pensil. Coba pikir tuh siapa sing ngerti tuh. Bungut ya koné telahin langsung. Mana sing habis pikir tuh. Kurenan jani cekrik, krik, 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 krik. Bu tipis begitu bin jangin pensil. Amat kos gaé itu. Begitu mesuba-suba ngajak muspa ke pura, mulih ke jumah mesugi, sret. Alis pusing isi cerepocong. Wah, kecewa kakéné. Adi kétoang alisé kagak. Nak kéné jamané jani, Pak. Dija dah kéto, timpal-timpalé onyo kéné. Oh, timpalé onyo kéto. Nyai kok sing onyo, timpal-timpalé jegég, nyai kok belentek kedidian, kagak kétoang masih. Mun nak kéné jamané nyai lebih sing salah nih. Tapi nyai lebih hebat kan Betara. Betara begaénangé yén luméng jelemané tebelina alisé. Kagét tujah ai pang sing onyo tampiasan. Terus sinar. Jani ya kéné cara-cara apa nih? Cara bébék di pundukané onyo kéné. Makala kéweh guminé jani kéto yén sing tuutin jaman, koné ketinggalan jaman. Makala iraga idup di Bali nak kéweh pada kéweh. Yén orang aluh nak aluh, yén orang kéweh nak kéweh, yén orang sulit nak sulit, tetapi iraga tetep jaman jani nak iraga ngomong di media sosial semakin hebat. Media sosial hebat. Generasi-generasi jani sing ada nganggon, sing nganggon HP jani. Wah, balé banjar misi wifi. Pura misi wifi. Hayang Ida Betara internetan. Bila zaman Covid muruk ngeliak kan daring. Muruk ngeliak daring dadong teh uling di kamar gini, "Ayo angkat tangannya." Set, daring-daring ya semua sisyaku semua. Ngereh ya, ngereh ya gitu. Uling di kamaré nyidang ngereh. Gitu guminé canggihné jani, makala iraga yén sing ngikuti perkembangan zaman, iraga akan tertinggal. Tapi yén iraga mengikuti perkembangan zaman tanpa berpegang teguh kepada konsep sastra, agama, dan budaya, kita akan kehilangan jati diri dan bentuk sebagai orang Bali. Makanya nak kéweh nyatuang gumi Bali, cara nyatuang di pura to, ngudiang misi barong, pang kéngkén ada barong, napa ngujang koné misi barong, sing tadi sing jangin barong, pah. Liu petakoné. Makanya ada nama gitu, semakin dueg namané, semakin belog tadi né. Apa krana? Jeg magenep takonang. Yén iraga pidan di Bali, ayané jeg mabakti, mabakti. Pamit, pamit, ngayah, ngayah. Tadi ngujang misi ngayah. Pang kéngkén ngayah. Pang ijo mabakti. Pang kangin, pang kéngkén kangin, jeg kangin. To kangin, ngudiang to pada kangin, ngudiang kangin keluar adané. Genep takonang. Di pura pusat nyén malinggih. Tergantung nyén di pura, iya, iya malinggih. Mun sing ada nyén di pura, iya suwung malinggih to. Napa genep takonang, pang kéngkén koné ke pura. Nyaku pang lima, ngudiang koné mabakti pang lima. Oh, di Bali kéto, panak dang. Ngudiang mabakti pang lima, Pak. Makanya juga kena cair gitu. Begitu. Kata kono, ada sing mabakti, kanggo aja masih kena cair gitu. Mau kena-kena tuh. Makanya konsep iraga mabakti pang lima dengan konsep kramaning sembah adalah proses fotosintesis terjadi. Apa namanya? Makanya sembah pertama, sembah puyung, bagaimana kita mengosongkan, bagaimana kita membuka sebuah diri kita untuk menjadi kosong. Ketika sembah ané kaping kalih, anggén sekar, misalnya untuk sekar, ngusung panugrahan Sang Hyang Surya Raditya, memberikan energi cahaya sebagai proses fotosintesis. Yén suba fotosintesis terjadi, makanya sembah ketiga, ring Ida Betara sané mapawayangan, inilah proses menghidupkan energi. Terjadilah proses membangkitkan kekuatan. Maka mau kerja keempat, harus samudaya, nas panugrahan, wara nugraha. Onyo idup né, carang idup, ranting idup, cabang idup, onyo idup. Nah, terakhir bin ujung, kalau sudah hidupan itu semua bisa dihidupkan, maka kembalilah kita pada kosong. Dari kosong kembali ke kosong, uling puyung kembali ke puyung. Ning lah nyama pang sing kedidian makengan cara parisada kali timpalné. Dilakoné nak hobi kerauhan jani raga nak pelih bana gulikan raga orang budu-buduan. Ningo jani. Dilakoné pel. Pel. Jero Gedé Kempel. Iring kenapa? Sanggar anu kénten. Kénten. Nggih. Sepéntek sebang nyak dagang ditu merdamping cewek wé. Kemana? Pipis. Kak, ya, duduk nak dulu ya. Ya, nanti kalau sudah bisa jawab angkat tangan ya. Dikasih permen. Ini pegamel lah kayak dibungut pokoknya. Pel. Ah, inggih, mapinawang titiang. So, isi kéto. Om Swastiastu, Jero Mangku. Jero Mangku Tompel. Ragu-ragu asané to. Ke Uluwatu. Misi luung ya Om Swastiastu, beli mangku terakhir bungut orang. Majabak jelema. Ci mula mamusuh ci ya. Uling Pura Dalem ngantikan dini je cang ke ngoji gaé. Sing mamusuh to. Engkén? Jujur adané. Beda mamusuh. Né kang kenang né becik. Merekak polon. Sing. Lén-lén bo to beli pada di mangku. Awas bener né, tadi mangku polon apa mana? Demi si polo, yén polon ké mangku. Rekam bungut jadi ya kirim di IG ya. Nah, rekam bungut ya. Yén beliné dadi mangku, ya dadi mangkrak, Pak. Sing mungkin. Yo, ngonci mangku dija ngalih pewedan. Gedén awak. Yo, mana cocok ada mangku gedé. Sing mangku. Nah, nah, gedung, Bet. Mangku ageng adané. Iya, Kang. Mangku gedé. Sing yén kaget maning kleneng, sing kleneng mangku. Apa? Lonceng. Wow, wow, wow. Ida Betara, jangan keras-keras. Bungut ci dadi ban kéto. Makanya tuh ci macam-macam kéné nyeluwih gumi Munggu uling ditu ci ngayah kanti ka dini ci ngayah angkala dini luar biasa. Inilah Munggu yang kita cintai. Terus mangayah di ditu. Terus mangayah. Pak Kuda ci ngayah dini uling ditu. Tuh dekorasi luar biasa jani matenda, tenda né kenapa teka tawang ci? Kenapa? Ada ning isi. Oh. Tuh khusus ngisi tenda gitu. Bapak tuh berat gitu, uling ngisi tenda gitu, uling gitu. Uling kuno tugas ngisi tenda kan. Oke. Kanti tenda tuh selem ke di mana? Oh, tadi bisa selem. Iya, hebat itu. Ini aku nih warung nih. Iya. Warung tetap buka di sini ya. Pedagang Pak Man, mau balik Pak Man. Hebat. Nah, tuh temboknya jangan mau coba pikir lo. Musuh dia jangan kau. Tapi seken hebat. Tapi apa hilang ini nah? Hah? Ané sing ada ilang. Sing ada sesuatu di nisané. Ada pidan. Apa ké? Apa kadén boy sing ada? Tapi di nilatné. Hah? Nah, saya sing metakon, Ben, Bu. Dini nak, dini pusat tirta dini. Tadi ya? Oh, tuh Mas Tito udah saja. Ah, bungut tirta, bungut tirta, mani nanuna serang gitu. Ces, gitu. Omong, ci tadi kayak tuang ada ci agama, woi. Ci anak di pada jalan, ci sing, ci dari praktis, ci sing nah harus pelajaran bagi. Ci wah dadi mangku gitu, étika pelajaran boy. Dia mangku anggo palian. Hanya anggo palian. Ci anggo palian baru. Mangku dompél, nyén mangku dompél, betara, dija ada betara dompél. Mangku, nah ada identitas mangku. Men mangku dompél sih tadi. Sing. Ada betara dompél. Dija ada betara dompél. Orang nanya kan masalah aku tuh ulung bah kakep dompél. Nah, sing dompél ada koplér tadi ya. Oh, tadi orang mangku dompél. Sing. Men mangku apa orang? Mangku. Apa itu? Mangku Komang Dedi Diana. Sing. Jangan kamu gitu. Mangku. Apa kamu apa? Tenang mana aku tertarik kamu sama aku. Eh, Joni, Joni. Ini ternyata demen mau balik tuh, Ji. Itu takutnya dini mau saut. Joni, Joni. Yes, Papa. Apa? Eating sugar. Apa tuh? Telling spice. Open your mouth. Cing lemot abang sih lawan gitu. Ada lagi cuek cuek sama layang layang. Cing, anak cang man magending gitu. Ingat. Joni, Joni, Suparto, letak ketong letak. Ini ketua nih. Apa kaca madan Suparto? Joni, Joni, Suparto cicing kayak gitu ya. Makanya belajar apa-apa aja nak lolo ring ajin. Apa? Kalau jadi nah ibu-ibu, zaman kan Covid kan ibu-ibu dari guru iyo, murid iyo. Ini liu guru. Iya. Sembuhan. Coba mulur Bujangga wis naon mulur guru ditu tuh malah Itu kan kok guru sing kuliah. Di sini. Masa bang lapan di guru. Nah, lén senguan senguan mulur guru di mampu tau anjing. Oh, beda. Berarti ane guru di sekolah. Hebat Umi Mungu. Enggak. Ane ditu lingsir si tenda. Ada khusus beli anu kober. Aduh. Eh, tabio ke anu au. Dengkak, dengke. Sing ane cang pikir kok ulih selat tembok gitu kan. Siap. Eh, bodoh ini. Siap, yan, yan dengil. Nah, ya, ngorian, ya, nah, dengil. Iya, lalu udah montok kan, padahal badan kena katok. Betawang, cang siap kalau dagang ada lirik-lirik itu. Betawang, eh, ke bang ngerti gaya lo. Eh, lo kira ke gak demen tuh sama dagang tuh, juga sekali tuh. Hai, yang baju hitam. Ini kamu dagang sini ya? Kamu dagang mie guling? Ini wi punya oret. Oret wi selem sekali. Ini manis lo, coba aja oretnya wi. Ya, aku juga punya urutan. Ah, urutannya dia kasar, kakah lagi. Oretnya wi baru halus, lembut dia. Kalau pintar mainnya, kok dia gitu. Apa kamu kedé? Iya, malu. Ngeliung-ngeliunang nengok di tembok itu. Ada keluarga selat tembok tuh. Hei, siap. Iya, orang siap, iya, dengil. Sing, dagang pipi tadi sing gitu, Pe. Iya, dah. Raga yén boy ngemak sesana mangku ya, di sing gitu. Boy mangku, boy bakat dagang, bakat rayu tuh gitu. Dah, di sing ampura ge, nomor WA-nya berapa? Ini no. Ci sebenarnya dot cang gitu anjing. Sang kuda godo kena lu cang sing nyak. Aduh. Sang kuda godo sing nyak kecuali ajak ini marahnya. Dia gitu ah, bo. Lajin mau ngaji anak lu tuh anjing. Nak lu tuh kayak paling berat. Jangan lu aja. Iya, nak lu tuh kayak paling berat kepada anjing. Manting yo, nyambat yo, nyakan yo, ngurus pakaian ci yo. Tuh, hah? Eh, cara dongkang di kajang Clio nih bolon boy. Munyi cepuk ngedakang basang. Main iya, aluh tuh masaut. Ah, saya udah main. Tuh, oret wong. Becel-becel gitu loh. Kata coba sangku. Apa yang kau bilang, keponakan? Jangan kau bilang main-main begitu. Aku juga suka main-main. Mangkana kéto nak lo dah harus ajeng. Nak lo tu paling tuyun aning canang tu. Mangkana jani cang ninguh cang mulih ngap. Waduh, cang sakita mulih. Mémén jajak kurang cang berangkat meyang kang. Apa masalahnya? Gara-gara aning canang. Jani nak aning canang tu nak tiap hari aning canang, tiap pidan panglingsir kan, aning canang tu kang wadi rain kan. Yén jumah cangé nak kurang cang aning canang di ceper eh. Eh, cicing nih, Boy. Eh, cang mangku sih cicing. Maksud cang, iya tuh naning, mengerti tuh naning canang tuh di ceper. Maksud cang, iya naning canang. Oh, gitu. Kurang, cang. Oh, gitu. Jadi meyang meyang mémén, cang. Masalahnya jak cang. Karena, apa? Iya, meyang masalah jak cang apa? Kunci jak cang motor. Iya, iya, jak cang motor siap jauh deh, no. Sing masalahnya ané meyang nyén. Mémén aja kurang, cang. Begitu, apa masalah jak cang? Sing ada. Kemudian cang jak cing motor. Oh, di dia aja motor. Mana gitu benar. Nah, kéné bungeh. Melajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing stres, pasti buduh-buduhan. Kaya malu, nyén né magending, ya bengelah nyamuk. Ané mejuk tau, serius mah. Oh, kan ya? Ah, seret langsung main lima. Lo gitu doakan nyaman cangé. Ih, nyén ada nyeliang. Itu jek demen ni ci angon. Ih, ci, cuma gendeng mana? Cang magending ari kencana lah gendingané. Bener ari kencana kalau gendeng ni. Ada masalah ya, Cang? Kemudian orang si nyaman cang itu. Si nyamannya. Ané tuh ni gitu tuh busan tuh. Ni cip. Nang lanang gitu tuh. Bener cing lah nyaman. Cang. Ada masalah ya, Cang? Aduh. Apa masalahnya? Kemudian tututin ci gaya naik. Ini nutan. Maro ci tuh. Yi cang cang lah gaya tuh. Iya nutan, Cang. Oh, berarti ci malunang gitu. Oh, aduh. Nah, gitu kemudian cang cang ikhlaskan cang bocil. Sing nak cang nak si ci nutan. Oh, gitu. Ya gaul cang bocil. Itu masalah apa kok cang gaul cang? Luang mengerti mengerti. Apa luang nih? Apa luang nih? Kéné, Bu. Kurang dia meyang kan ngejak mémén. Masalahnya apa? Dia cuma takon bahasa Inggris lah masalah, eh. Nak jani to nang liu nang saut nang munyi cai. Saut nang. Apa saut nih? Oke, kéné masalahnya. Kurang aja mémén sih. Menanding. Sing kurang cang mémén, kurang cang cang. Sing ané mas ané uyut malah nyén. Mémén saja. Kok mémén aja cén mémén. Cuma. Oh, gitu begitu engkén. Oh, bangun kurang cah. Ising panak. Kurang aja mémén cang meyang. Apa iya kan? Karena naning canang. Adi bisa naning canang meyang. Iya pidan boreng yang adi terus tiap hari naning canang di lo adi. Tuh bisa kok tiap hari naning canang, masa raga ngapa-ngapa naning canang. Ya iya kan man mertau, raga sing man mertau. Itu yang ngomong, mémén cang, boreng cang, ingat nak kéngkén, gugon duon pidan, lingsir-lingsir pidan kéngkén, kén di lain kéngkén naning canang, ya pidan di lain kéngkén naning canang. Ah, kalau panak-panak cucu-cucu ini nama, mémé nang udiang jadi ngatur rencana, yé rainan jadi, aluh nang ngetek rainan, jadi nak tiap hari naning canang. Mén tadi mabanten ke Sing, dia mén dong. Macam biasa. Masa? Mén gedé, mén putu biasa. Oh, dia zaman. Oh, mén. Maksud jangan gitu, naning canang yang tiap hari raga naning canang tadi. Yo adané nitya karma puja. Iya nané pidan di lain-lain ini nang atur canang to adané naimittika karma puja. Cén ané tadi konyang patut kéwala pang dasaré tulus. Di apa lu ngaturang canang? Di lain nih. Mun di apa? Di ada canang. Apa yang lainan canang sing lah apa aturang bungut ya aturang. Apa krana pidan nak ngaturang canang di lain-lain nih? Kenapa? Kanggon sikut hari bin 7 dina, bin 15 lemeng kan. Tadi kenapa nih? Ya karena memberikan kesempatan untuk tumbuhan itu bisa mulai uling mabunga, mapucil kanti ya mabunga di bawah kepak, bukan itu mara tanding anggon. Makanya kéto jani ulian Tiap hari nanding canang. Miegan kurenan ci. Miegan jani ngani kembang rampe, meli kembang rampe limane gadang. Lah kembang rampe mesumbo. Dinya singkuh katine ngae-ngae, meli canang sing tongos dan sing bisa ngae canang. Akhirnya ngawake jene canange. Jani putesen, memen sa nanding canang, asam uratne kamu. Kuren cakal majalan megae. Uling nanding canang, bejelek mengene. Pas bejani kerungongan canang, ngatur canang, memen sa ke merajan. Aduh, Betara. Merajan cia. Jumah pojok. Oh, jumah pojok itu. Jumah cai. Nah, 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 nah. Aduh, Betara titiang atur rencana ngetanding, ring Ratu Pakulun Paduka Betara, makeledang Ratu Sunan Temedun, pas kuren jap pesu ling kamar, bemo payas kal majalan megae, mekipek bong memen ca. Polon nyi. Cang betuo-tuo kenuangi cang. Operasi kuren ci. Aduh. Ayo tepuk polone. Jeneng. Jeneng mulai sama jeneng ujang uang. Bangsat. Mangku masih batok. Oh, nulih kene. Polon gue. Polon. Cang gelem-gelem kenuangi. Gelem-gelem. Sakit batis cange. Cang urin nyi anu ngatur canang. Nyi kurik nyi alis nyi. Tebel bungut nyi misi lipstik. Jadi kat nyi bani jegeg-jegeg. Cang kenuangi nggak cabanggo. Mesaut Ida Betara cang. Oke. Cek, cek, cek. Petau, kan? Sing Betara tu. Apa? Siap pengino ci Betara tu. Ci jelema. Makanya keto, raga jani di agama Bali tu ruwet tu hidup, eh. Apa tu? Liu ni nak jani ruwet tu ulian apa? Ulian ya gengsi. Sing. Kadén kan ya tiap hari ngatur canang ulian ya bakti ke sesuunan sing gengsi ke pisaga demen ngatur canang ya pang milu gitu. Sing ja ulian gengsi. Mana mau? Karena ulian ya berterima kasih, coba ci mikir kebutuhan yen pidan sing ada sena perlu HP. Hah? Sing ada nak perlu bé setiap hari yen pidan di apa-apa ngajeng bé. Otonan, odalan, galungan, mara ngajeng bé. Jadi tiap hari ngajeng bé. Gitu pidan. Makanya maturannya sewaktu-waktu bin pidan jeraga nampah, bin pidan jeraga ngerainin, bin pidan raga odalan, nampah siap, nampah bebek, itu ngae aturan. Mana kena? Jani nak setiap hari ngajeng bé. Hah? Ni setiap hari nampah. Hah? Nasi kuning, bilang sing kuningan, sing nawang nasi kuning, jadi tiap semengan di muka nasi kuning. Kali dagang nasi kan di kuning gini. Oh, lihat anu nasi, eh? Hepatitis. Begadang terus tuh. Makanya gitu. Jadi setiap hari lagu nunas pica ring Ida Betara. Hah? Setiap hari lagu ngelungsur pecan Betara. Setiap hari lagu ngaturang parama suksema dengan ngaturang waktu. Sing makejang nang atur canang do, ane mandan paramane suksema. Yen nang anu ada di badan-badan sae men to, paling sederhana nawang iki. Yen paling sederhana apa? Badan sae man? Sing. Menapa? Segehan. Adi orang iki segehan? Jo simbol paling utama. Adi utama? Apa isin segehane? I uyah, bawang, jahe. Apa dasar segehane? Takir. Nasi. Oh, nasi? Nasi, maka badan sego. Sego apa? Sego nasi artinya. Main kan? Segoan. Segoan? Nasi dasarnya sing jebas ngerosok bang segan. Oh, to adung nih. Segoan isine bene. Bene apa? Uyah, bawang, jahe. Uyah, bawang, jahe. Nasi simbol carik, uyah simbol pasih, bawang simbol danu, jahe simbol gunung. Empat sistem alam semesta menjadi satu kesatuan sebagai simbolik yadnya di Bali. Oh, gitu. Makanya ini kajian beliau tetap harus mencegah. Eh, simbol apa nah? Simbol kucit. Yen, nak apa yun sih sebenarnya? Ini masalah membanten. Matur banten nang. Ujang nak matur masalah iki pang ya matur ya. Cang ada sing masalah matur nih. Pang tulus yang ngatur baru cademan. Ini matur kurang siapa itu tulus? Ini tulus itu maksud sini. Kurang saja meme aja ngatur sing tulus, dasar yang ngatur tuh biar iya kan, kan sing tadi luung. Merta metemah wisi udah ada. Adi tawang sih sing luung tadi nih. Mau iya kan bukti nih. Ane ngoyo, ane aturin canang nyen. Ida Betara? Ida Betara ada komplain. Sing. Kemudian ci komplain. Eh, Betara ada orang nginang nepung, jelema lengah aja nih. Entah siapa yang salah, tak tahu. Nih, jelema sesok tawang Betara, kan? Wah, sing den, jelema Betara tuh sombong aja jelema. Senang Betara. Dia sing kita nemu Betara. Tuh, ane medal mara tuh. Dijauh. Napa-napa melinggih sareng sami gitu, bendesa nih. Bendesa udah matur itu melinggih sareng sami. Satu kan, itu Betara. Tepuk, Ci. Oh. Mana sing cepuk? Ini apa jelema lenga-lenga? Betara masalah iki, banten masalah iki. Jelema malah Betara. Kunci. Nah, orang atur yang tidak ikhlas itu tidak baik. Nah, mayadnya udah dua nih, mah nih. Ini lalu atur yang tidak ikhlas. Ini aturan siapa? Canang? Udah ikhlas aturan. Lu padahal ngaturin canang. Ratu tidak ngaturin ikhlas, sing ya. Ané ngaturin canang ya. Tidak ngaturin canang ya. Nah, ci takon yang cang saut aja. Ini ngaturin canang orang ci. Ukuran dompet. Oh, ukuran dompet ngaturin canang. Oh, iya kan, jam ini nih. Setiap aturan canang, iya kan? Ini aja. Mama, yuk. Gitu. Ini apa jadi? Mémén nih, mémén saya kurang jam, iya kan? Iya kan? Bener? Iya, maturan. Ayo. Suan, iya kan? Inggih. Coba nih kurang ci maturan canang. Mémén ci dong, bang maturan canang. Menyang aturan? Ci ngaturan. Mencari gal gigi aja ngatur canang. Ih. Men ané mengkéné kéné carané bang kurang ngatur canang, benci ya kan? Men, nyén bakal mayegan andas. Nah, nah, nah. Eh, kan kurangnya mémén, kan kurang. Nah. Nih, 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 kurang jane. Kurang, iya, iya. Nih, mémén jane, cang, nih. Nih, nih, kurang. Iya, jadi. Nih, wéh, nih, kan mémén cie. Hah? Kan mémén cie nih. Nah, nih, nih, nih kan nih, jari mak, jari ibu, ibu, ibu. Nih, nih, ibu jari. Nih, mémén ya. Nih, kurang, nih, cang, nih. Benar, benar. Cén, cén, ci. Né mémén, né cang né. Yén cang nak né kurenan besan. Asal kurenan. Asal kurenan né besan pilih. Tadi tahu deh. Nah, né paling terlantar. Asal pilih kurenan. Kira né nak. Eh, tadi kini lima cara dia. Wéh, wéh, iya. Nah, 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 gua bangun, cang, bangun, cang, basah. Né, mémén cang biang cang kurenan ya. Benar. Né cang dari penengah ya né. Kena cang ya, ya. Wéh, penengah apa di sisi? Mak kéné benehné dah. Silor nah, silor nah. Né mémén cang. Né kurenan cang, né cang. Tadi penengah. Jadi, jadi. Iya, tadi di sisi. Né. Iya. Ayo, ayo malu. Cécén mémén cie. Né, né, né. Oh, jéjéng liman situ. Ini caranya. Aliang ibu bungkak nyu gading mem lini. Makanya dong nguyut nak upacara, dong nguyut kita upacara. Ané nguyutang nyén. Sini gua usah ngajak. Ada sing nguyutang. Nak sing nguyutan, Gir. Atur-atur ento orang nak yadnya temah né duo. Biar melah apa anu yadnya uling mula tuas. Sangkané tuas raga, biar nyén cenik aturné. To né utama. Utama. Kéwala yén gedé aturné yén sing mula sangkané kena ané madan tulus. Tulus. Ditu kedadi né madan wisya. Wisya. Nah, kalau ada merta ajak wisya. Kéngkén kén, méngkén membedakan antara tulus ngajak sing tulus. Yén ba ada mayadnya misi né madan mayang sing berahayu. Tuh, calonarang tuh misi jé mayegan. Wah, wah, berarti sing rahayu tuh. Nah, sing, sing boleh. Nah, antara matur nya calonarang lé, nah, nah. Nah, calonarang nah ngatur sesolah tuh. Nah, sing, sing ngatur sesolah, ngaturin calonarang. Ngatur ayah tuh. Sing, ayah, kan nah. Sing apa? Misi jé rang tuh. Manusia misi gua beda berarti kan sing lulus ya tuh. Tuh kan Pertiwi mau bojog. Sing bojog rang deh. Ya. Pertiwi mau bojog orang sih. Tinggi sing gedé, Bu. Bapak, gisi bin sanu no. Bulan das kita. Makanya deh ini penting raga udah ngani madan masyarakat. Iraga udah pang sing agama raruwet. Agama raruwet padahal raga ngruwetang agama. Tuh. Kena anggon. Oh, gitu. Berarti pesekan sedih kena agama ya. Dia coba tulas kepada utama. Tahu utama. Yang liya agama ya. Dia berdasarkan yang sing utama. Tahu. Nah. Ané utama itu jadi ngayah ci pesu gamelan utama tuh. Eh? Sini orang pesu. Karena tinggal cang membiarkan si pasal di masalah besar, maka cang melerai apa yang kamu lakukan berdua. Memang ini gedé aja tuh, Ci, yang cang di pesu, Ci. Oh, dengan kena jeruan dong. Hah? Engké, ci baik nggak malu dua, baik malu. Cang baik uling pidan ada masalah. Ini masalah ini kan dia tuh. Aduh, cang takonin, Ci. Ya, kan ada orang. Iya, udah takonin. Cang orang cang masalah. Orang cang betul orang cang orang masalah. Jadi makanya cuma orang cang lebih gede. Cing cang. Pada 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 masalah kayak gitu. Dia kan ngerti cang. Cang harus paham ya pada orang lemah. Oh, jadi pada terus ngomong pada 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 dua. Nah, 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 nah. Parah nih, parah nih, parah. Jangan. Serigala lah banyu malu, mana kita tahu. Nah, ya. Jelema lengah, cai. Dija bangun mé, dija bangun mé. Hah? Tegak, tegak. Mau ban Cina, Alin. Sugra, Pak, sugra, kéto, Pak. Ring penabuh titiang, kénten Sanggar Agung Gedé. Agung Gedé. Oh, né gedé to. Ya. Kenyem né manis sih. Tapi awakné katos. Ada kenyang untung ya. Engkén. Badannya besar. Tangannya kecil. Kalau bengang. Oh, duh, duh. Assalamualaikum. Nah, nah, menggambar, menggambar, menggambar. Nggih, Mas. Nggih, ring Segegong Sadu Murti. Oh, belajar maketik kan sih. Wah, kéto suba cai songkir madabdab pangatur ngayah. Wah, sing ulian cai tunda ayah raga yang kenyang. Orang dong, hai, gitu. Serem nanti bunyi. Badannya besar, suaranya kecil. Ledang-ledang mlinggih dumun sareng sami, semeton titiang duaning Ida pacang medal. Mlinggih, mlinggih dumun mlinggih sami. Ledang mlinggih sareng sami, ledang mlinggih Ida Mangku Sengap medal. Terus mlinggih. Wih, Ida Mangku Sengap. Jumah aja ada kéné. Nggih. Kak Sondro dan kéné kok. Buané langsung apa ben apa. Jumah cang ada kéné, duduk, duduk, langsung kéné di mana? Situ. Situ. Jumah cang ada, boleh kéné di mana, ke muka kayu kéné gitu. Jumah cang ada, Mas. Iya. Kéto, Mas. Iya. Kéto, kéto. Bener ya, kan? Ya, iya, kéto. Bener ya, kan? Langsung pulas, Ci. Oh, ongsak ya? Sing kenyal bayuné pulas langsung. Sot, sot, kéné, kéné langsung pulas, Ci. Mana kéné, kan? Kan ini semangat bangun ya. Terus ya? Wah, manyus. Hah? Cuman manyus ya tuh. Aduh, baju, baju. Jumah cangé suud manyus sing mantan jero baju. Enggak. Mandukan, mandukan. Sing. Oh, gitu, udah deh. Apa biasanya mah dancing manuk kan? Pengen. Susut awakné. Berarti lah kulitné. Sing lah. Wis susut lah. Aing ke Bangli deh, dia itu tah. Adi ngerti. Nunas tirta itu malu nunas tirta. Iya, nah. Film-filmnya aja, Sat. Dijo nih, awak banci ngomong. Wah, ngomong anak adan di gumi Kusiman. Kusiman. Kusiman, cik. Ngiring sama madeg dané Gusti Patih. Oh. Gusti Madé Lor. Lor, cik satuan cik pegenek gumi Kusiman, gumi karena subuh karena madan lanuh, jangkep sedonan madan sastra, weh, adan mudah jagat, ada mula bisa nyulur jagat ke tawang gitu. Aduh, tepuk tangan ini. Anak pang misi masih kena ya tepuk tangan. Kenapa ada orang sih? Ah, kalau jadi pasang aja lu, anak. Wah, pedapang, pedang. Dawab, dabang, tangkil, dab, dabang. Enak pada bebarengan. Waduh. Singgih, yang ibu. Apa anu ingkang sreja karya? Ulala, kena sira yang ibu kulit kulit. Apan wau mesen tanana kulit, muluk-muluk manten. Menawa tan maulu. Kemo. Kudu basangé loh. Singgih imo. Enak pada warakana. Aduh. Ini tuh. Aduh. Iya. Sudah apa saya? Iya. Jalan. Jalan. Gusti Patih. Iya. Iya. Masih dini tembus. Jalan. Jalan. Merepotan lo. Gusti Patih. Suba neked di Karang Kepatihan. Masih monian. Repot. Ci nyampah-nyampah Calonarang, ci. Ceritané. Mun mesti ceritané cek kipai, kagiat langsung cek melintang kamu masih dini ngana. Ada, ada, ada. Kenapa sih berkembang-berkembang, ci cek ngawut kacau itu masih tuh tepuk gitu. Lu mau sing nawang kegiatan, ci. Apa? Kegiatan. Apa kegiatan? Kegiatan. Kagiat. Kagiat. Kegiatan. Kegiatan mana jang ganti jang. Apa? Proyek. Ya, tanya, tanya, tanya. Oh, iya, Ratu Palungguh Gusti Patih Durung Medal Palungguh Ratu niki titiang bareng maka tiga sampun catur menawi disebut margan Gusti Patih. Oyong malu, penyoran, mungkin bawa engkau. Mungkin yang mat nepuk jeneng dia. Oh, ini dia. Nggih. Oh, sira Rakriyana Patih mati lot nurutan. Nah. Terus, terus, mau.